Pnawn da pawb, sut ydych chi, iawn? Reit ta, peidiwch o poeni. Peth ola dwi'n mynd i wneud i annog chi llnau. I fod yn onest, dwi'n hyd yn gwybod beth chi'n neud o'r beth fel yma anyway, felly ond oedd yn edrych fel offeryn yma fe'r corff eitha da i fi, felly dyma fi heddiw yn gofyn i chi fynd i nôl rhywbeth tebyg. Felly na roi eiliad i chi, cofiwch nôl dŵr, a gyd o'n i angen ydy cadar a y thing yma. Ydy pawb yn barod? Reit ta, okidoks, gewch chi ista am yr un cyntaf, iawn? Be dwi eisiau chi wneud ydy ista yn stond, fel dwi'n dweud, sef fel sgwydda nôl, bottom ball mewn, agor ysgyfaint. Be dwi eisiau chi wneud ydy codi o'n syth i'ch ben chi, a cofiwch jyst gnewch o fewn sydd eich medru'ch hun. Os mi o'n rhi anffodus mynd y holl ffordd nôl fel yma, jyst ewch cyn belled ydych chi'n gallu, iawn. Ond dyma y symudiad dwi eisiau. O flaen, jyst fyny ysgwydda, fyny ac o gwmpas a lawr yr ysgwydda yn y cefn, iawn. Dwi eisiau 8 o rein. Okidoks, barod, 3, 2, 1. A dyna ni 1. 2. Dyna ni fyny 3. So mae chest pobl yn tynhau lot mwyaf mynd yn gwario ar y cyfrifiadur a hynna. Os mae'r cyhyrau'n lleihau yn mynd yn fyr. Dwi'n gwybod faint fi'n gwneud rwan. Fe nawn ni 2 arall, 1. Felly mae'n bwysig agor yr ysgyfaint. A dyna ni, lovely. Okidoks, reit. Be eisiau chi wneud rwan ydy? Dal hwnnw'ch blaen chi. Coesa ar led. Da ni wedi gwneud o'r tebyg o'r blaen, ond heb gymorth y thing yma. Be dwi eisiau chi wneud ydy, sticio'r pen o allan, reit? Felly chi'n teimlo stretch lawr cefn y coesa, a bod chi'n ymestyn y cefn, iawn? A gyd dwi eisiau chi wneud ydy, ydy'r un yma. Llithro o un ochr i'r llall fel yma, a cael stretch ar y tu fewn a stretch ar y tu allan, iawn? Reit. 1, 2, da ni'n gwneud 8, iawn? 3, bipo! 4, da iawn. 5, 6, 7, a 8. Dyna ni, lovely, reit. Be eisiau chi wneud rwan ydy, mae'n y thing yma ar enw peripheral heart action, reit? Felly, os mae'ch corff chi, dyda bod fi'n dal hwn fyny fama, a bod fi'n gweithio'r coesa, mi yn meddwl bod y corff yn gorfod gweithio dwywaith mor galed, tydi? I anfon ocsigen a gwaed i fama a wedyn fama. Felly, dwi jyst yn rhoi chydig bach o sialens i chi. Os fi'n rhy anodd marcho a dal hwn fyny, dewch efo lawr fama neu lawr fama, iawn? Ond triwch, iawn? Fe nawn ni ydi 8 efo pob coes, iawn? Felly 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wrth gwrs mae o'n gweithio'r sgwydda, tydi? 4, 5, 6. Ar abdomens, chwm rhaid chi ddal hynna'n dyn. 7, dwi'n meddwl bod fi'n gwneud un gormod, un arall, iawn? Dyma ni, briliant, da iawn chi, reit. Dyna ni wrthfan hefo chydig bach o aerobic, reit? Felly, beth sy'n ni'n licio chi wneud ydy, os ydych chi'n gallu, just gwneud rhyw naid bach, felly bod yna chydig bach o awyr, reit? Chydig bach fel yna. Os yw hwnna'n bosib, just ewch yn gyflym, iawn? Reit, dwi'n mynd i gyfri i tua 10 eiliad, a dyna faint yn mynd i wneud, a wedyn dyna fo sesiwn chi drosodd, iawn? 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dyna ni, dyna di sesiwn heddiw. Reit, dwi'n chi ymarfer hynna adra, mae'r un yma rili bwysig, reit, bod chi'n cadw hyn gyd yn agored ac yn stwytho y sgwydda. Dyna fo, byddai nôl mewn wythnos neu ddau efo mwy o bethau dieblyg ond da i chi. Cymwch o fel, ta-ra!